Góðan dag, góða farþegar, fyrir hans flugfélag Íslands, við erum velkomin um borð í þessa flugvél sem ber nafnið Þuríður Sundafjörð. Þar er að finna leiðbeiningar um öryggisbúnað vélarinnar. Í farþegarýminu eru fjórar útgönguleiðir, tvær fremst og tvær fyrir miðju. Í neðartilfelli kvikna ljós í gólfi sem vísa á útgönguleiðir. Björgunarvesti er undir fætum. Vestin er smeykt yfir höfuði, ólinn fest að framan og þrengt vel. Vestið er blásið upp með því að kippa í snúrurnar eða blása í rör.
okkur sól vanlega þar sem að fara okkur gæti að fara til og minnum ykkur á að taka alltaf handborgum með. Fyrir handflug til Íslands vonum við að því að notu flugsins með okkur í dag og við þökkum ykkur ánægilega samfinn með reisæð. Leitisjandi allmenn, velkom til Egilsstaðir. Please remain seated with your seatbelt fastened until aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs have been set off. Be careful when opening the oil compartment, as some of these may have shifted during flight, and remember to take all your belongings when leaving aircraft. On behalf of Air Iceland Connect.